Oh, Chris. Oh, yeah, that's Brock. Okay, let's see what. Ah! Hva? Jeg får ikke gjøre det. Ja, ok. Sorry for at det er clickbait-titel, men ja, dette er huset hjá vinnu okkar. Jeg er henne med vinnu mínu som heter Fannar. Og dette er huset hjá... Ja, hva sier hæ, Fannar? Hæ. Ja. Þetta er hús hjá vinum okkar sem var nýbyrjar í serverum hjá okkur. Við erum þarna hinni megin. Nei, hann var þarna hinni megin, hann fann að hann búinn að flytja og við erum að gera líka núna. Og ákveðum að gefa honum smá svona going away present og núna ætlum við bara að sprengja upp gamla hús okkar. Þannig við fyrir bara í game mode, creative. Ætlum við gefa kindi? Já, ég... Ég lík gefum bara sko, það er ekki kindi. Já, þá getum við flogið og brótið blocks raðar og bara hannig, það er ekki maður sko. Ég er tilbúin heila. Þeim ekki ég líka. Bara taka það... Var þetta svona að vissa allt sér tengt? Já. Ó nei! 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 Sprakka það. Það er eitthvað að springa. Ó guð. Ó já, það sprakk. Ok, við erum tilbúin! Á frames! Þeir voru rétt að minka mér sko. Oh my god. Hvað kom meira? Kveikna í mobs. Oh my god, sprakk. Oh my god. Ok. Svo myndi ég að það fengið þau. Við erum að slæta. Lit. Núna brinna með mjög gott útsinni. Þetta fucking massacre. Jesus Christ. Það var actually hús hérna. Think of that. Já. Já. Jíjó! Og maður sátti í beint til miðan því. I can see why the sounds like this. Þetta er svolítið cool að sjá vatnið því bara að leika niður. Já. Frá einhvern. Þetta er ok. Ok, nú ætlum við að teleporta til Fannar. Nú erum við að flytja. Og af hverju geti ég ekki, hérna það? Hva? Ok, það er slið að enda þessi TNT í því að TNT. Og game mode, survival. Og I have moved. Þetta er svo að flytja það. Æ, þegi þau, en þú setjar þessu svæði. Ok, well, thanks for watching this clickbaity video and more MC videos to come from me and Fannar MC. Oh, nei. Okay, bye. Hæ, og takk fyrir að horfa út á Minecraft-vídeó ef þú horfði alla leið. En ég er ekki að taka upp á góða mæknum mínum, bara því nætti ekki að ná í hann. Ég var klárað eða það. En... mér fannst ógæslega gaman að gera þetta vídeó og ég er búin að spila fokkið mikið á Minecraft. Þannig, ef ykkur fannst þetta skemmtilegt að hafa svona stutt Minecraft-vídeó, bara einhverju þannig, þá er ég með 3 eða 4 önnur sem er berjast á móti Wither, berjast á móti Ender Dragon, ég er bara að byggja húsið mitt og við erum bara að fucka svona um. Okkar henni, þú veist, Minecraft er the shit right now. En þannig, takk fyrir að horfa og ég sé ykkur bara í næstu.